Laisemba sana jaubana miyam gi apamba gi mayokta Rajya Sabha gi MP oinanaba vote lepa gi mayokta lona thingkraba KCPMC na kaukiba pung 15 gi general strike na mausa gi punsida chauna akaiba pire. COVID-19 dagi ngakthokna ba laukhatpa checksin thorang oina ngasidagi March 15 fawba kaithel sing shutdown tawnana ba laingak na laukhokiba dagi kaithel sing thuntak lansire. Amasung essential commodity amatagi mamal hengat payaroi 2 layer amadi 3 layer mask ki mamal lupa nipan amadi terapi bagaloina na milliliter chani gi hand sanitizer na lupa chama oigani haina Union Minister Ram Vilas Paswan na lauthokre. Mayam bukhrum jari adom neng biribasi Impact News ni ai pinki okram na hosi pungja si fau bagi maruiba pausing miyam da pizari. Manipur gi ningtau laisemba sana jawbana laibak miyam gi apamba gi mayokta BJP da yausenduna Rajya Sabha gi MP oinanaba vote lepak libasi gi mayokta lalahulup KCPMC Progressive na kaukiba pung 15 gi general strike na Manipur gi miyam gi punsida chauna akaiba pikre. Ngasi ayuk pung 3 tagi haukiba general strike asina lanai gari natana mahausa gum lambida gari chena khide. General strike asi numidang pung 9 fawba chathagani. Dukan sing thong lon bagi mathakta oil pump amadi bank sing su thong hangna khide. Manipur Police ki maikai dagi su general strike manungda pamda ba thodok sing thoktana ba mafam kayada akanba moongda ngak sen bagi thabak sing chathaki. Ningsing bayabadi thasigi kunga tarukta pangthokadoriba sit ama leiba Manipur gi Rajya Sabha election asida laisemba sana jawba si BJP gi candidate ama oiduna INC gi candidate Tongbram Mangibabuga lamba taunagadoribani loinana ningthauna Rajya Sabha gi MP ama oinanaba laurakliba firep asi Manipur gi tongan ba lalhulup sing amadi CSO kayana yaningdaba fongdoktuna karigumba laisemba sana jawbana Rajya Sabha gi MP ama oidaba yade haibagi achetpa firep lairagadi mahak asi ningthaufam thadokadabani haina taksin basu laikhrabani. General strike amadi COVID-19 gi checksin thaurang oina laingak na Manipur gi kaithel sing numit mangani famdanaba athengba thamkibana kaithel sing khuntak lansikre. Imphal East District ki Yaingangpokpi Bazar su mahausa gumda lol itik thabak lepki lona thinkraba lalhulup Kangleipa Communist Party Military Council Progressive na ngasi ayuk pung 3 tagi numidang pung 9 fawba kaukiba general strike amadi hauji akanba moongda malem senba thungna sandorakliba COVID-19 laichat asidagi ngak thoknanaba laingakna laukhalakpa checksing thaurangi manung channa ngasi dagi March 15 fawba Manipur gi tongan ba kaithel sing famdanaba Khangan khiba sina maram oiraga Imphal East District ki Lamlai constituency ki manung chana lairiba Yaingangpokpi Bazar manungi dukan amadi kaithel amata famna khibata natana lambida mi chitpagi changsu yamna nemki. COVID-19 ki mayokta laukhalakpa checksin thaurangi saruk ama oina Jiribam district tasu district asigi manung hanjen ba mafamda lairiba Boro Bekra Bazar yauna Jiribam ki tongan ba mafamda lairiba kaithel sing khuntak lansire. District asigi ima kaithel Gural Thol Bazar Lalpani Bazar Jakurador Bazar na chingba kaithel singda lalol itiki thabak amata chathakide amadi Jiribam gi babu parada COVID-19 gi screening tawfam asidasu District Health Society Jiribam gi mityang makhada Jiribam District Police ki matenga loinana akanba maongda Yumlo nariba state singdagi changlakpa miyoi sing screening tawbagi thabak chathari. Ex-Serviceman Contributory Health Scheme ECIS Polyclinic Imphal na sinduna Koirengaida leiba ex-serviceman healthcare center da COVID-19 gi screening chathakre. Hauzik malem senba thungna sandorakliba COVID-19 novel coronavirus ki screening asi ex-serviceman healthcare center da health checkup lakhiba Manipur gi tongan ba district singda lairiba ex-serviceman amadi makhoi gi imung manung gi miyoi pumna makta chathakibani. Thasigi kunga tarukta Adim Jati Shiksha Ashram Amadi Hol Chingmai Imphal da Ima Kholgi Taranipan Laksuba Mapok Thoram Pangthok Jagani Haina Taurambadu Hauzik Oiriba Laibaki Fiba Masi Yenglaga Matam Kaktana Yaithokle Haina Iramdam Miyamgi Apunba Khorjai Lupna Thadorokpa Cherol Amana Khangalakli.
Maitramda laiba Yunaco School da Quarantine Center oiba yaroi haiduna school adugi akoibada laiba Mairapaibi Club amadi miyamna school da thomjinduna irang hokre miyamna school aduda lengakna thamlamba potlam sing puthokna ba honabada police na thingkre Thaudoga singarang numidang pung mapalom taba matamda thokibani school aduda miyamna thomjil haibagi pau fangbadagi mafam aduda Nambol police ki osina luchingba team ama laktuna irang adu laksinana ba honaki mafam aduda Imphal West ki DC N Pravin AC N Suran Bisnupur ki SP Priyadarsani amasung additional SP administrator Bisorjit mafam aduda laktuna irang adu laksinki Miyamda coronavirus ki akiba lairiba chairak asida Pondicherry dagi naha oiriba biker amana India pumbagi state amadi union territory sing tour tawduna leibak asigi India tour tawba ngamba khwaidagi naha oiriba rider ama oinanaba attempt tawgadori Pondicherry gi yanamda leiba Revan Sai chahi tara mapanna mahaki India tour gi saruk ama oina ngarang Imphal da thunglakibani Revannath Saina Makataraduna Numit Humni Imphal da Laiduna State Asiki Mafam Kayada Chatuna Swachh Bharat Fit India Beti Bachao Beti Padhao Yauna Tongan Tongan ba Central Government gi flagship program kayagi matangda awareness piramgani Manipur Yauraktringagi Mangoinaina Ravan Saina Andhra Pradesh Odisha West Bengal Sikkim Assam Meghalaya Mizoram Tripura Yaurure Ngasi Manipur Press Club ta paumi singa unabada Revan Saina haikibada Mahaki Pandamdi Lebak asiki khwaidagi naha rider ama oina India gi state sing amadi union territory sing da chatuna Guinness World Record attempt tawbani Hauzik Malem pumbagi oina coronavirus ki oiba Khudong chadaba ama mayoknari basina maram oiraga mahakna chatluba state singda mahakpu sokna samnaning bagi wafam kharadi laiki adubu mari leinaba authority singi maikaidagi maongda achauba mateng kaya pibirakhi Manipur state asida changlakpa matamdasu mari leinaba authority na fitness certificate Piraba matungda changlakpani coronavirus na maram oiraga mahaki journey asi mapung faba ngamgadra natraga ngamloidra haibagi wafam lei adubu mangonda ninghannaba leite makhatana Nagaland Arunachal Pradesh amadi Bihar yauna India gi tonga tongan state singda yauraga mahaki journey asi mapung fana loisinana ba hotnagani haina Revan Saina thazaba fongdoki Coronavirus, it was huge problem for me because now I can't get hotels anywhere and people don't like to contact with me. But at this time, because of my state government given me a certificate, because of that I was visiting local DC office and I was going there, sir, this is my problem, I was facing like this problem, can you provide me anything? So they used to provide some rooms for me. When I was facing a problem, every state government helped for me, even Manipur state. I'm so happy for each and every government. Blood cancer na aduna Jennings Hospital da lying liba kumjali singani ke supna taramapan gi kosem na nauba Class 12 examination gi commerce stream da Manipur pumba gi makok ta khiba Guru Mayum Roberto gi lying na ba miyam na leptana mateng pangnari ngasi su e pau tengbang group kauba WhatsApp group amana group asida yauba member singna khaigat na badagi fanglakpa lupa lising kulum doiga chani gi senfam piduna Roberto gi apok pada khusinaki Jennings Hospital da pangthokpa mateng pibagi thauram aduga mari lenana group asigi admin K Omex na fongdokhibada Roberto nabagi pau asi impact news yauna pau che khara da thengnarakpadagi group asina angamba mateng khara pangsi haiduna group ki members singna angamba sel khaikan anduna mateng asi pangbani loinana group asina makha tanasu atopa awana taraba singdasu mateng pangkhigani miyamna su awana taraba singda mateng pangbagi chatnabi ama lamdam asida haudokpa mathau tare haiki Kuna mating paning bagi awakan pol kibasi kui sana lewak impact news kui lampau hai ba kui media singa sida kui thengna jabadagi kui mating asi pang ge hadan sab yung khanjara kui mating pang jabani makhata na kui tongan ba kui sumba kui leitlaira tola tara ba na ek sing kui makhata na mating pang na bhona jagi gani loinana Manipur gi leibiriba kui tongan ba NGO sangstan sing kwai khudimang na su Roberto gi damak ta angam mating pang biu amasung mana kitang thuna phagalak tuna magi tungi asa sauron thamjari sa si phangbada miyamna su mateng pangbiu haidun
Matang swaise break amalauza break ki matungda essential commodity amatagi mamal hengat pa yaro haina Union Consumer Affairs Minister Ram Vilas Paswan na phongdo kibeki pau amadi Manipur amasung malem gi tongan be ipau sing puduna lakjage impact news pumiyeng ta duna lebi mayam bamuka na taram nok cheri bulletin asiki makhata ba pau miyam da pizari COVID-19 namaram oiraga lengak na essential commodity pum namaki mamal sing hengat pana chingba tauriba sida lengak na kup na yengsin baga lonena face masks amadi sanitizer singi fixed price lengak na leple haina Union Consumer Affairs Minister Ram Vilas Paswan na phongdorakli Union Minister Ram Vilas Paswan na phongdorakpagi matung inna the Essential Commodities Act ki makhada polam amatagi mamal hena loba yade haiki baga loinana 2-layered marks amadi 3-layered marks ki mamal lupa nipan amadi tarapi baga loinana milliliter chani gi hand sanitizer bottle ki mamal na lupa chama oigani haiki hariba mamal asi chahi asigi jun kuntra faubada lengdana leigadabani haiki COVID-19 santorak padagi ngak thoknana ba Indian Railways na akanba cheksin thorang John khuding makta laukhalakli Indian Railways na laukhalpa cheksin thorang ki manungda anakpa amadi arapada chenba train sing thingzinba passenger suspend tawba yauna tongan ba category gi incentive sing matam kharagi oina lauthokre COVID-19 dagi ngak thoknana ba cheksin thorang oina Prime Minister Narendra Modi na hayeng leibak pumbada janata curfew chathanana ba lauthokrabani ngasi ahing nongyai dagi hauraga hayeng numidang pung 10 fauba passenger train sing cancel tawkhre tangai fadana Mumbai, Delhi, Kolkata, Chennai amadi Secunderabad ki train servicing masing hanthana chengani hairiba matamasigi mamangda chenba haukraba train singdi adumak makhatana mathau pangthokani Railways na passenger singda train gi matam check taunana ba amadi semdok semjin tawba kaya ningthina yengsinna ba pauktak pikre Union Public Service Commission na Inglisingani ga supna tarama panda Civil Service Examination gi kumja lisingani ga supna kungi March kungo humdoi dagi April ahum faubada chathagada ba interview gi matam kaktana yaithokre Khongthang asi malem sin bathungna santorakliba COVID-19 dagi cheksin thorang lokhatpo oina lokhatpani Union Public Service Commission UPSC ge maikai dagi yaithokliba interview ki matam asi hauzik oiriba virus asi santokpa leplaga nauna matam lepkani hairi Saisakpi Kanika Kapoor COVID-19 positive oikraba matungda mahaka party yauminaruba BJP MP Dusyan Singh amadi mahaki apokpi Rajasthan gi hanagi Chief Minister Vasundhara Raje self isolate tawduna laikre Dusyan Singh na President Ramnath Kovind yauna MP kaya unarubadagi mipaiba poknakre Haukiba chayol asida tongan ba event singidamakta Dusyan Singh na MP kayaga unaki Numinini ki mamangda Rashtrapati Bhavanda Dusyan Singh na President Ramnath Kovind ga loinana Uttar Pradesh amadi Rajasthan gi MP kaya breakfast ki damakta unaki MP Singh ki manungda Rajbardhan Rathore BJP MP Hema Malini Union Minister Arjun Ram Meghwal Congress ki Kumari Seleja amadi Manipur da ki boxer amadi MP Mary Kom Yauri Dusyan Singha pung ani makha hena unaru raba matungda Trinamool Congress MP Derek O'Brien self quarantine tawkre Aam Aadmi Party member Sanjay Singh Congress leader Dipender Huda amadi Jitin Prasad su self isolate tawkre President na appointment khudingmak cancel tawkre North Korea da coronavirus na sokan khiba mi leitri haina laukthokraba matungda wafamasi aranbani haina South Korea gi source singna phongdokre Pawgi likhun gi matung ina laichat asina Korean lanmi chama gi matakta sihankre amadi kaya amana quarantine tawduna thamli hairi adubu North Korea gi luchingba singnadi makhoina phongdokhiba wafam aduda adumak leptuna leiri South Korean News Organization Daily NK gi matung ina haukhiba January amadi February thada COVID-19 na North Korean lanmi chamaga marfu sihankre amadi lising ohumga chatret na quarantine tawduna thamli haina phongdokhi Laichat asi ki badagi South Korea da mioi lising tararom quarantine tawruraba matungda
symptom ulaktabadagi miyoi lising mari rom release tawkri haina Yonhap News Agency na phongdokre. Malem Sinba Thungna Sandorakliba COVID-19 dagi Jackson Tharang Lokhat Poina Australia dagi Halakraba New Zealand gi cricketer Amadi support staff members sing Numitara Marinigi self-isolation period ta laikre. New Zealand government ki pautak matung ina sanaroi tara manga Amadi support staff members sing adu self-isolation period ta laikre haina New Zealand cricket na confirm tawkhibani. New Zealand Amadi Australia gi marakta ODI ahum Amadi T20 की मैच कया सानगदब अदु न्यूजीलैंड की फास्ट बॉलर लोकी फर्गूसन बु खनाव नुंगाइतब तौरकपदगी कोविड-19 ओइरमगदरा हाइना चिंगनदुना आइसोलेशन द थमखिबनी अदुम ओइनमक महा कोरोना वायरस टेस्ट तौबदा नेगेटिव ओइरमखी पनबा याबदी न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर जेसिंडा एड्रन COVID-19 dagi Jackson Tharang lokhatpo oina tha asigi haukiba March 13 gi mamangda oirabasu atopa laibak singda chatluba oiragadi chayol ani self isolate taunana ba khangan khiba laikhrabani. Aroibada bulletin asigi headlines amukahna yanda thamsari. Leisem basana chawbana miyam gi apamba gi mayokta Raj Sabha gi MP oinena ba vote lepagi mayokta lona thingraba KCPM sina kaukiba pung 15 gi general strike na mausak pulsida chaun akaiba pire. COVID-19 dagi ngak thongnana ba lokhatpa Jackson Tharang oina ngasidagi March 15 fawba kaithel sing shutdown tawnana ba lengak na lauthokhiba dagi kaithel sing khuntak lan sire. Amasung essential commodity amatagi mamal hengat payaroi 2 layer amadi 3 layer marks ki mamal lupa nipan amadi terapi bagaloi na milliliter chani gi hand sanitizer na lupa cham oigan haina Union Minister Ramvilas Paswan na lauthok